Bonzour. Mo apel Nishi Beeharry, mo ena 20 an. Lamour pou le kote artistik inn vini depi vreman petit, mo ti ena 5 an. Lerla mo mama ti aste enn mini kamera, enn mini kamera. Kan dan samdi, dimans, mo papa ti pe travay, mo mama ti pe al travay li. Lerla mo ti pe res lakaz avek mo papa. Lerla mo papa ti pe pran kamera, nou ti pe fer bann ti fim, nou ti pe degize, ti ena mo gran frer ek mwa, nou ti pe degize, nou ti pe fer bann rol dokter, kol CD lor fron, bann stil kouma bien kreatif koumsi. Nou ti pe fer bann ti video, lerla nou ti pe fer fim. Lerla, finalman, kan mo'nn rant dan lekol, mo ti ase timid, vreman. Fransman, mo dir, mo ti ase timid. Akoz mo pa ti ena sa tandans pou vinn devan klas, pou vinn koze. Mo ti toultan dan mo kwin, mo get lezot dimoun ki koze dan klas. Kan nou ti koumans kote teat, toultan mo ti pe get mo bann kamarad fer, mo ti pe asize. Kan bann la ti pe fer zot acting, mo ti pe gagn ner. Mo dir, "We, be kifer zot pa fer koumsa?" Kouma dir, vi ki lakaz, we, mo vini, mo fer fos fos, pe fer enn acting kouma. We, mo ti pe gagn ner, mo dir, "Be kifer zot pa pe fer sa bien? Mo kone mo ti pou kapav fer sa." Finalman, lerla mo profeser franse, madam Jangirkan, li get mwa, li dir mwa, "Pourquoi tu ne participes pas?" Mo dir li, "Non, madame, je suis trop timide, je ne pourrai jamais venir sur la scène pour participer." Li dir mwa, finalman, li'nn reysi konvink mwa pou mo partisip dan enn pies. Li fer mwa pas enn ti odision pou lapies Mère et fille, Telle mère, telle fille. Lerla, ladan, mo ti bizin fer enn tifi ki vreman, kouma dir, extrovert, enn tifi vreman extrovert. Lerla, ladan, mo ti esey mo premie rol, premie, premie rol. Lerla, mo ti sirpas zot tou. Lerla, madam la inn pran mwa pou partisip ladan. Ler de la, mo ena enn gran pasion pou teat, vreman. Ziska ler, mo kapav dir, ninport ki artis, ke se swa di kote teat, san, pe inport, lar, slam, mo soutenir zot afon, afon, afon. Akoz mo kone kote, sirtou Moris, kote artistik, kote artis, kouma li vreman difisil pou zot gagn debouse. Akoz nou fer de nou pasion vinn nou metie. Se enn zafer ki pa done a tou lemonn. Akoz ou kapav pe travay dan enn biro, ou kapav pe fer ansegnant, me ou pa forseman kontan seki ou pe fer. Tandi ki nou, nou kontan sa kote teat la, nou kontan acting e nou reysi gagn travay ladan. Donk sa montre ki ena vreman bann kelkepar debouse la pe vini tigit tigit gras a la MFDC, par exanp, a la MFDC, li pe fer bann konpetision, short film competition, 7 Days Challenge. Dayer, nou partisipe ladan. Bizin vinn delavan, si nou ena enn pasion pou enn zafer, mo dir, si nou gagn bann lokazion, nou al delavan avek sa pasion la. E si nou gagn bann lokazion kouma, vwala, 7 Days Challenge, short film, nou dir, be, nou mont enn ti zafer, mem si li pa profesionel, nou esey montre de ki zafer ki nou kapav fer. Mintnan, mo fer aktris, komedienn e mannkin. Aktris, setadir mo zwe dan plizier long metraz e kour metraz, kour metraz Too Late. Long metraz, mo fer aktris dan Panik par Les Comicos. Kifer to pa kit to fam? Kit li. To mari kontan mwa, non? Me kit li. Mo pena okenn angazman, mwa. Mo fer enn ti bout special appearance dan Le Coup Parfait, ki fek zwe resaman. E mintnan, vwala, il y a Selfie, Selfie, le nouveau film, fek lanse, so trailer fek sorti. Vwala, ladan, se enn melanz, enn prodiksion indienn, me talan 100% morisien. Kote ena tou akter morisien. Dayer, ena de sanson, bann sanson, se Laura Beg, Mister Love, Alain Ramanisum ki sante. Vwala, mo fer main actress ladan. Mo lamour, lavi san twa finn vinn inposib, mo seri. Pena nanye ki rann mwa erez. Donk, apar aktris, mo osi etidiant e fransman, vous dire, se pa toultan fasil de zere letan. Setadir kot ou ena aktris, komedienn, mannkin, tou sa bann shooting, plis ou ena lexame, liniversite, kour. Se ase difisil pou balanse le trik koumsi, me sepandan, mo ena mo mama, mo mama ki toultan la, li azir, kouma dir, enn manager pou mwa. Tou mo bann zafer, tou zafer, li rapel. Me lerla, kouma dir, mo get par rapor a li, li la toultan, li gid mwa, lerla mo fini balans mo bann zafer, mo anplwa ditan, mo fini balanse. Setadir si mo ena mo bann kour, lepok mo ena lexame, mo pa pran okenn shooting, me sa depan. Kan mo ena bann shooting ki vreman inportan, ler mo fer enn ti sakrifis, pou ki mo la zordi, mo bizin fer boukou, boukou sakrifis. Kot mo gagn sa kouraz la, se par rapor a kritik. Ena kritik ki konstriktif, ena kritik ki vreman rabes dimoun la an kestion, la personn an kestion. Mo'nn fer fas boukou zafer, setadir par rapor o metie ki mo pe fer, Radio One, Comico, et cetera. Vi ke mo parmi bann rar tifi zenn, selman 20 an, ki'nn vinn delavan dan le kote artistik, sirtou kote aktris a Moris, se pa fasil, akoz ena boukou stereotip, pa li meg, li pa fer so acting bien. Par rapor a sa bann kritik la, parfwa li blesan, fransman, li blesan. Me mo pran li dan enn fason kot, kouma dir, mo bizin toultan try mo best pou konvink dimoun ki si mo la, si mo parmi meyer dan Moris kote acting tifi 20 an, se ena enn rezon, mo pe travay pou sa, mo fer boukou sakrifis pou sa, mo etidiant, me mem sa, se mo pasion, mo fonse, mo pa get divan deryer, mo al delavan avek mo pasion. Me mintnan, kan mo al lor semin, dimoun rekonet mwa, dimoun kriye, "We, e Cam," sa se dir, "We, Nishi Beeharry," koumsa, ena dimoun parfwa, zot devan mwa la, zot pe koze, zot pe koz mo koze, zot dir, "We, me, we, Nishi Beeharry, e so acting serye," pourtan mo deryer zot, mo get zot koumsa, mo dir, "E zot koz dousman, pa bon koz koze dimoun koumsa." Toultan mo ena enn manier pran plezir ek dimoun, si zot pe koz mo koze, dan enn bon fason. Me kouma mo pou explik zot sa? Se enn gran zafer pou mwa, se enn gran zafer, selman 20 an, pe resi fer tousala, ena sipor mo lafami, plis boukou dimoun ki mo pa mem kone. Se vreman kiksoz de formidab, vreman. E akoz mo ena soutien boukou dimoun. Me, kouma dir, parfwa, kan zot get bann komanter lor bann video, ena bann komanter ki vreman blesan. Se pa, je ne sais pas, se vreman blesan, kouma dir, zot a enn pwin ki vreman ou kapav, ou gagn anvi kit acting, arete net akoz sa bann dimoun la. Alor ki zot, zot pe zis asize, zot pa pe anvi fer enn zafer, ou pe swiv ou pasion, se ou lamour pou sa travay la. Aster la, be, kan ou konpar bann komanter, dizon ou gagn 50 komanter ki dimoun pe siport ou, ladan de ki pe rabes ou, kouma dir, par rapor a travay ki ou pe fer. Se sa de la, fransman, li dominn sa 50, sa lezot 50 ki siport ou la. Se kritik koumsi ki vreman rabesan, ki, kouma mo dir, ki donn mwa kouraz pou al delavan. Se sa. Mem si li blesan, mo pa pran kont, mo al delavan. A selman 20 an, mo ti pou dir ki mo ena ankor bann lezot rev, pa selman acting. Dayer, mo pe fer mo degre an lang fransez, ena enn rezon pou sa. Kouma mo dir, dan kote, se pou Moris, kote artistik, nou pankor gagn vreman le debouse ki bizin. Be mwa, seki mo ti pou dir bann dimoun, mo pe fer acting, wi, me mo pou ena osi enn lot karyer an paralel, setadir mo pans kote lecturer oubien ansegnant, me anmemtan mo pou gard mo kote, mo pasion pou acting. Si mo gagn debouse Moris, si nou pe gagn sipor ki bizin, lerla mo pou al delavan avek acting. Me Moris, li enn tipe difisil. Mo pa dir li inposib, li zis enn tipe difisil. Akoz mwa, mo'nn resi gagn lasans, Comico, tousala, fer bann video, se pa done a tou lemonn. Mo ti pou dir bann lezot dimoun ki anvi perse kote acting, si zot ena enn talan, vinn delavan, pa kasiet, pa res dan enn kwin, pa per, pa per kritik sirtou, akoz si mo la, finn ena kritik, finn ena toultan o e ba, finn ena bann kritik, me si zot pran kritik kont, zot pa pou ariv lwin. Donk, pa pran kont sa bann zafer la, al delavan, fonse, swiv zot pasion. E akoz zot trouv mwa, pa ezite, vinn tir enn foto, mo pa manz dimoun mwa. Ale, mwa drese!